Республикала 10 ел дәвамында Бөтә дөнья башкортлары курултайы тарафынан игълан ителгән Айык авыл конкурсы үткәрелә. Уның максаты авылдарда айык һәм сәламәт тормышты пропагандалау. Баймак районы Түбәнге Яекбай авылы халкы был конкурска районда тәүгеләрдән булып дәррәү кушылды. Айык һәм сәламәт булу заман талабы. Тап шул сакта гына һинең токымыңдың киләсәге ырыслы булуына ышаныс зур. Түбәнге Яекбай халкы күптән инде айык тормыш алып бара. Бәләкәйдән балаларны спортка алыктыру, улларның иһә физик ныклыгын һаклап калу максатында улар урында хоккей майдансыгын төзей. Бәләкәйгән авыл буларак әүдем халык яшәй. Җәмәгатьчеләр, авыл халкы, өлкәннәр, агынайдар, аксакалдар һәм дә яшьләрнең көчемен бүген оештырылган шундай зур сара бик зур баһага лаек булды. Алдагы елларда менә ушулай һау сәламәт тормыш булһын дип балалар да, өлкәннәр дә бергә яшәйек дип шул максаттан менә шундай майдансык һәм байрам оештырылды. Был авылда мәктәп тә, магазин да, медицина пункты ла юк. Әмма бында 200 еллык тарихы булган иман йорты һакланган. Ул авыл халкының дини үҙәге. Мәсеттә үзенсәлекле язу менән такта ла һакланып калган. Уны 2018 елда төҙөкләндереү вакытында табып алалар. Такта әле гыйльми тикшерү үтә. Реконструкция үткәргән сакта менә ушундай такта табылды. Ул борынгы язу. Әлбәттә авыл бәләкәй, ләкин уларның шул хәтле эске көстәре күп. Улар нык тырышалар. Улар бүтән үзләренең тамырларын барлап, бүтән балаларын, yeğenләрен, yeğenсәләрен дә эшкә егеп, менә ошол конкурста дәрләү катнашып йөриләр. Әлбәттә, бында роль уйнайдыр авылның борынгы авыл икәнле роль уйнайдыр инде. Айык авыл республика конкурс сектарында бихисап саралар оештырыла. Шуларның береһе күрше райондарның ир-егеттәр курултай вәкилләре катнашлыгында ир һүзе ил һүзе исеме астында йыйын үтте. Уның максаты халыкты айык һәм сәламәт тормышка әйдәү, ир-егеттәр куру эшмәкәрлеген яңа кимәлгә күтәрү. Борындан көчле затларның карары күп осракта хәл иткес рольгә ия. Шуга ла хәзерге заманда ла был юнәлештә максатлы эш алып бару зарур. Яшәй икән тиһендәр, халык шундай йырдар йырлагас, ямлы икән тиһендәр. Ир-егеттең биле нык булһа, уның иле лә нык була дигән ышаныс бар халыкта. Ошо юланы тергеҙеп, Түбәнге Яекбайдар сарала катнашыусы ир-егеттәрҙең биленә билбау бәйләне. Шулай ук быйма табанлау, арҡан урыу, ҡумыҙ, ҡурай эшләү буйынса оҫталыҡ дәрестәре күрһәтелде. Борынгы ҡурайсылар үҙҙәренә эшләп ҡалғанда һәр бер ҡурайсы үҙенең тынына, үҙенең кәүҙәһенә, үҙенең ҡулының оҙонлоғона ҡарап эшләп алған. Башҡорттар малайҙарын 2-3 йәштә атҡа атландырған. Йыйында онотола барған ошо матур юла тергеҙелде. Был буласаҡ ир-егеттәр өсөн тәрбиәүи әһәмиәткә эйә. Түбәнге Яекбайҙа гүзәл заттар иһә ҡатын-ҡыҙ бәхете биләмәһендә осрашты. Улар төрлө өлкә белгестәре менән кәңәшләште, оҫталыҡ дәрестәрендә ҡатнашты. Һаулығыңды һәр ваҡыт күҙәтеп тороуҙы, ваҡытында табиптарға күренергә кәрәклеген һәр кем белә. Әммә күптәре йорт эштәрен ҡалдырып, район үҙәге дауаханаһына барыуға ҡыйынһына. Түбәнге Яекбайҙар ауылға табиптарҙың килеүен ҡыуанып ҡаршы алды. Төпкөл ауыл булараҡ беҙгә специалистәрҙең килеүе беҙгә бик кәрәк. Беҙ аларҙы көтөп алабыҙ. Ҡатын-ҡыҙ бәхетле икән, уның ғаиләһе лә бәхетле. Район үҙәгенән йыраҡ ятҡан Түбәнге Яекбайҙың гүзәл заттары ысынлап та донъя мәшәҡәттәренән арынып, бер-береһе менән аралашып, үҙҙәре өсөн генә ҡоролған биләмәлә күңел асыу хоҡуғына эйә булды.
Түбәнге Яйыкбай ауылы райондың бөтә сараларында ла әүдем катнашучы ауылдарның береһе. Айык авыл конкурсы барышында авыл халкы мәдәният, спорт, мәгариф өлкәләрендәге республика, район кимәлендә үткән саралардан ситтә калманы. Яйыкбайда йыр-моңга байда халык яшәй. Быга райондың зур сәхнәһендә үткән сыгыштарга карап инанырга мөмкин. Дәртле бейеүҙәр, моңлы йырҙар ауыл халкының бар яктан һәдәтле икәнен билдәләне. Сыгыш яһау өчен костюмдарҙы бар ауыл әҙерләй. Үҙҙәренә күрә ихласлык һәм ябайлык менән башҡарылған номерҙар һәр тамашасының күңеленә үтеп инде. Көн һайын үҙебеҙҙең клубыбыҙға сығып, бейеүҙәр өйрәндек, йырҙарҙы ҡабатланып нығыттык. Һеҙҙең күргән ошо күлдәктәрҙе үҙ ҡулдарыбыҙ менән беҙ тектереп алыуға өлгәштек. Түбәнге Яйыкбайҙа сая ҡыҙҙар ҙа һынау тотто. Бәйгелә Киндер күле буйында гүзәл заттар, йылҡы малын егеү, туғарыу, уға эйәр һалыу буйынса көс һынашты. Ете ҡыҙ бәйгеһе башҡорт ҡатын-ҡыҙының матурлығын ғына түгел, ә саялығын да сағылдырҙы. Байрам айыҡлыҡ конкурс сиктәрендә барған сараларға нөктә ҡуйҙы. Районный һабантуйҙарҙа электән йөрөйөм. Хәҙер бына минең 2 ҡыҙым бар. Бына икенсе ҡыҙым, икеһе лә шулай йөрөйҙәр. Ат минең хобби. Прямо еҫен яратам мин аларҙы. Ялларҙы тергеҙеү аша башҡорт халҡының рух ныҡлығын һаҡлап ҡалыу, ауыл халҡын төрлө проекттарҙа ҡатнашырға иҙәү, эшҡыуарлыҡты үҫтереү, ошо һәм башҡа мәсьәләләр менән Түбәнге Яйыкбайҙар янып йәшәй. Ауыл халҡы айыҡ, сәләмәт тормоштоң бөтә тармаҡтарын ала, шәхси тормошҡа ла, ғаилә һәм йәмғиәт тормошона ла үтеп инеүен теләй. Халыҡтың милли уҙаңын үҫтереү, уларҙы берҙәмләштереү йәһәтенән маҡсатлы эш алып барыла. Изге ниәттәрен булдырырҙар Түбәнге Яйыкбай халҡы, сөнки үткәне матур булған кеүек, бөгөнгөһө лә нурлы, киләсәге лә яҡты бит уларҙың.